After tell us that why it is longer and it is shorter object. Tell your friends, it's okay. Whatever you think, you can tell. ये छोटा है. Okay, okay. ये long है और ये छोटा है, shorter है. You use the term beta, shorter, and that is longer. Thank you. Go on mute. Good job, Afsa. Others. Ma'am, which page number? Wait. No need to take out your book. You just listen to me, okay? Everyone, just you listen to me, huh? Now I will be asking who want to share. Raise your hand. Next I will ask. Raise your hand who want to share what is longer and shorter object. Okay, Anvit, you tell me what are longer object and shorter object. Tell us. I request everyone be mute. Be there on mute. Yes, Anvit, share with us. Longer. Yes. Longer, shorter. Okay. Keep down. Thank you, Anvit. Good job. So, children, always remember, right now I am speaking and everyone mic should be on there in mute. सबका माइक म्यूट पे रहना चाहिए. ओके दीदी जब बोल रही हैं. ओके अभी माइक को ऐसे नहीं करना. यू विल नॉट डू अनम्यूट योरसेल्फ. यू विल ऑलवेज देयर इन म्यूट. हाँ क्लास follow the class norms. Always remember anything according to the length is long. Length के अनुसार long होनी चाहिए. So can you see I have a scale with me. I have a scale with me and it is the length. Can you see here? And another object you see the same, the scale if I say, or I have a ice cream stick. बट लेंथ वाइज हम जब उसकी लंबाई यानी लेंथ मतलब उसकी लंबाई जब मेजर करते हैं देखते हैं तो वो लॉन्गर है और एक शॉर्टर है. तो कैन यू सी वन आइसक्रीम स्टिक. आई हैव वन लॉन्ग स्केल इज देयर. सो अमॉन्ग दिस टू scale is longer and the ice cream stick is shorter because length of the scale is longer and the length of this ice cream stick is shorter. Short मतलब छोटा and longer means लंबा, बहुत लंबा है. Can you see here? Yes, Adarsh, I can see. Thank you. But you listen to first Didi. This is one example. Okay. So you understood that? You all did the worksheet. But remember, some of the things you always remember longer, shorter. So Didi is mentioning the name that is longer, Longer. That is the spelling of longer and shorter spelling. Didi is mentioning on the chat, Shorter. That is shorter. Okay, that is shorter. Now, today is the class where you will be learning about. आज आप क्या learn करने वाले हो? Shortest, longest. Longest, shortest. Longest, shortest. Shorter का longer का longest. Shorter का shortest. तो थोड़ा और different objects, multiple object के साथ आप समझेंगे आज. Got it everyone? So सबसे पहले the first thing you remember, what is that longest? Okay. Everyone eyes on the screen. आप अभी मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर कर रही हूँ. अब ध्यान से देखेंगे और दीदी कुछ ड्रॉ कर रही है. ठीक है? Okay. Can you see here? I am going to draw something. If you want to say something to me, you can say. Longer. Today we are learning about longest. L-O-N-G-E-S. Longest. Okay. And shortest. Those mic are not on mute. Please
Go on mute. Go on mute है. Yes, this is spelling is shortest. Okay, these are the two terms today you are going to learn. Okay, so longest. First we'll learn about longest. Huh? First we are going to learn about longest, then we'll go to the shortest one. Okay, so let's start. Huh? So the longest word is come from the word long. कौन से word से आए हैं? That is long. Long means लंबा. Length के अनुसार लंबा है. That is long. Okay. So the second word is longer. Okay. मैम आप कौन सा लेसन पढ़ा है? पेज नंबर? No page number. You just see right now. आप अपनी बुक्स बिल्कुल ओपन नहीं करेंगे अभी के लिए. Only you listen what दीदी is teaching you. ठीक है. आप अपनी बुक्स बाद में ओपन कर लीजिएगा, पर अभी जब दीदी को समझा रही है आपको सुनना है पहले. ओके. Longer and the longest. ठीक है. So अब today we are learning about longest because हमने ये पढ़ लिया है. लॉन्ग तो आपको पता ही होगा. लॉन्ग मीन्स लंबा. लॉन्गर उस ऑब्जेक्ट से थोड़ा बड़ा. तो अभी आप मैं एक लाइन्स के वे से आपको सिखाऊंगी. फ्रॉम द लाइन्स, सी दिस इज ए लाइन. सपोज दिस इज ए लाइन. ऑल ऑफ यू लुक एट द स्क्रीन. This is one line. That is one line is there. Long line. Another, उससे भी longer line. It will be like this. If you are talk about longest, the line will be more longer. See? See the line? It is more than. See? Long line, longer line. The length of the another line is longer than the previous one. And longest among these two lines. Can you see this line is usse bhi lamba. It is longest among the two line. Okay. This is longer. Okay. When we talk about this is the 3-1. Okay. Longest. Now let's see with an object. Now अभी हम आपको object के माध्यम से दिखाते हैं. Let's see. Everyone look at me. Okay. Can you see here with me a pencil is there? First, another pencil, a ice cream stick. But see all of you, the length of this, I will show you through this. Long, this is long ice cream stick, longer the pencil, and longest among the two is this pencil. Okay. We'll take another type of object. Okay. See, I have a scale with me. I have a pencil with me. I have one lip balm with me. So, this is 3 objects with me. Who will tell me among these 3, which is the longest one? Which is the longest one? Achit? No. Everybody mic should be like this. Yes. Only Achit Kadam will tell me. Others, use the chat option. Among these 3, which is the longest one? Pencil, scissor, or a lip balm? Which one? See, lengthwise. Ma'am, pencil. Wow. Why did you say pencil, Achit? Can you tell me? आपको क्यों लगा कि pencil long है? Think. बड़ी है वो. Yes, lengthwise लंबी है, इसीलिए long है. So that is why we can say pencil is longest among the 3. Good job. Let's move on to the next one. Good job, everyone. Let's move on to the next one. अभी हम next, यानी which one we are going to learn? Adarsh,
आदर्श, आप बताइए हमें, अभी हम दूसरा क्या पढ़ने वाले थे? लॉन्गेस्ट, शॉर्टेस्ट। थैंक यू। शॉर्टेस्ट। Thank you, Devesh. Thank you, Adarsh. Okay, now we're going to learn about Shortest. yes. Thank you. Good job. Let's learn about that, huh? Shortest, shorter, and that this two word is come from the word. We'll take another color for right now. Okay, it is the word come from short. Word come from short. SHR SHORT, short. Shorter. Next word is shorter. Shorter. Always remember the terms, children. And आप भी बोलो, जब दीदी बोल रही है आपके माइक को म्यूट रख के आप भी बोलो दीदी के साथ. Speak with me. This is shorter. This word is shorter. Yes. Mic mute. Keep your mic on mute. Mic को mute पे रखेंगे, हाँ? Yes. Keep your mic on mute, huh? Very good. Okay, another word that is shortest. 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 Yes. Mic mute. Okay. Shortest. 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 Yes. Short, shorter, shortest. Okay. So let's see the object, huh? Okay. What? Shorter, huh? There is, yes, shorter object. There is one pen, safety pin. This is short. This is short. Short. Yes. Another object I will be taking. Okay, short. This is a pin I can see. So this is a short object. Short. More shorter, more short. से भी छोटा. Think about any object. Small eraser. Okay, just a moment. I will take another object, not this. Wait. We'll start from the shortest one. See. We'll start with a circle. Short circle. Another circle is small. Shorter. उस circle से भी shorter है. And उससे भी shortest. Shortest. Yes. उससे भी छोटा, उसको क्या बोलते हैं? Shortest. Yes. Can you see here, student? Here is all the short. One short circle, shorter circle, and shortest. सबसे छोटा. Short, but lengthwise बहुत छोटा होना चाहिए. Okay. So these are the thing. Always remember, shortest mean among the two object which is very small. Shortest according to the length. Okay. अभी हम objects के through देखेंगे. Okay. We'll see through the object. Okay. So can you show me the object? आप अभी objects लेके आओ. By the time I will be also showing some object which is short, shorter and shortest object. Anything it at home, bring it and show on the screen quickly. आप लेके आइए. Because I have showed you longer object, now longest object. Now your turn. You bring that long, short, shortest and shorter object quickly. Okay, everyone is ready with your object?
Okay, I'm going to show you the object with you first. Then you can share on the chat. Okay. So I have object like I have something not short, but some of the object I have with me. So I have one lip balm, eraser, and hair clip. Okay. So according to the lengthwise, it is very short. Okay, very short. Like this is a lip balm which is short, which is shorter than this eraser. इससे भी shorter है. And very short. Shortest among the three is this hairpin. Okay. Let's see on the screen another example. ना और भी example आपको दीदी दिखाती है. All of you see. आप ऑब्जेक्ट लेके आओ दीदी तब तक. नो नीड टू ब्रेक राइट नाउ. All of you see with me what I'm drawing it. See. Everyone see that. I'm not so good at drawing, but we'll try to do that. Okay. This is a pen. This is a your mother's bindi. I'm putting on that. This is something, a fly, butterfly. Okay. Sorry, it's not properly drawn. अभी दीदी draw करिए एक butterfly. So among these three, which is very small, shortest among these three? This is a pin, safety pin. This is a butterfly, and this is mummy used to make bindi na in their forehead. Bindi lagati hai na. So among these three, which is the smallest? Yes, thank you Devesh. But you should use the chat. Thank you Devesh. So bindi is smallest one here. Bindi is smallest one. This is the shortest. We will use shortest beta according to the length. Shortest. Okay. Okay. Very nice. Okay. Okay. So shortest. Now another example we'll try to find out. Okay. So I have this scale. The scale. I have one pencil, and I have eraser here. Scale, eraser, pencil. Which is the shortest among these three? Which is the shortest among these three? Scale, pencil. Which is shortest among these three? Eraser. No shouting. Chat option. Chat option. Scale, pencil, eraser. Which is shortest among the three? Yes. Eraser. Yes, eraser. Okay, very nice. Eraser. Very good. I'm taking more object. Among these three, which is the longest? Caesar. Scale. Thank you. Scale is longest. Scale is longest. Means in तीनों से. Always remember, whenever I show you something three object, and जब हम उससे select करते हैं यानी find out करते हैं या identify करते हैं कि which is longest, तो आपको तीन चीजों को देखना है, find out करना है. और ऊपर में लिखा है अगर मैंने पूछा longest, तो you will find out the scale is longest one. And which is smallest among the three? Which is the longest among the three? Sorry, shortest. Which is shortest among the three? Eraser. Eraser. Good job, everyone. Now, look at the screen. I am sharing something. Everyone, look at the screen.
Okay, everyone, here I have some animals. कुछ animals के pictures हैं. Can you see here some animals? So, Ma'am, this is longer. okay, which is shortest among this four? Ma'am, दिखाई नहीं दे रहा. Mouse. Didi rat. Yes, rat. Very good. Thank you. मैम So, दिखाई नहीं दे रहा है मुझे. rat. इसके बाद tortoise, इसके बाद snail. Okay, now I will not accept your answer. अभी दीदी आपका आंसर एक्सेप्ट नहीं करेगी. अभी कोई भी माइक को अनम्यूट नहीं करेगा. Everyone will be there on mute. अभी कोई आंसर्स नहीं देंगे. Wait. Everyone will get the chance. Huh? See, here is a fish. This is a whale fish, tortoise, snake, and here is a mouse. Sorry, the rat. So all of you have no answers. No answers. आप अपनी स्क्रीन को स्लाइड करो. कभी कभी आपका स्क्रीन जो है आप एक ही देखते हो ना तो दिखता नहीं है. स्क्रीन आपके मोबाइल स्क्रीन को स्लाइड करो तब आपको दिखेगा. ठीक है. आप अपनी पिक्चर्स देखोगे मोबाइल में तो वो नहीं शो करता है. देखो आपको पता चल जाएगा. ओके. सो सी हियर among these four the longest animal is this whale. हम longest animal whale को why we are saying whale because according to the length wise These are the blue whale. किसकी माइक मेरे को म्यूट नहीं दिख रही है. अभी सबकी माइक म्यूट पे ही होनी चाहिए. Nobody will talk right now. Didi is saying something. Nobody. मेरा इसमें 943. Let me check whose mic is not on mute. Nobody will talk right now. Didi is showing something. You just see that. Okay. Okay. Here, all of you have said that whale is longest. Yes, whale is longest. And shortest according to the length is the rat. Very good. Good job. Okay. Right now, I will be asking you. Abhi Didi activity de rahi hai. Didi is giving you activity. Okay. Didi is giving you activity. Everyone now, everyone will show me some object. Yani longest and shortest objects हमें आप show करेंगे. वो भी 3 objects के through होनी चाहिए. So quickly आप अपने घर से वो सामान लेके आइए और हमें show कीजिए longest object and shortest object quickly. या आप अपने नोटबुक पे ड्रॉ करके भी हमें दिखा सकते हैं अगर आपके पास वो चीजें नहीं है. क्विकली दिस इज योर एक्टिविटी टाइम. ऑल ऑफ यू शो मी लॉन्गेस्ट एंड शॉर्टेस्ट ऑब्जेक्ट. आप ड्रॉ करके भी हमें दिखा सकते हैं. तो दीदी ने आपको 3 ऑब्जेक्ट्स करके दिखाया तो पहले आप दिखा. लिसन. लॉन्गर लॉन्गर लॉन्गेस्ट. शॉर्ट शॉर्टर शॉर्टेस्ट. दिस ऑब्जेक्ट यू विल शो मी क्विकली. दीदी मैंने लाया. Okay, ready? Write the option you are ready. Nobody will say ma'am. Okay. Everyone quickly bring your objects. Thank you Chaitanya. आप लेके आए हो. Yes, I can see Afsa as well. Yes, very good. If you are ready, use the chat option. We will not shout. I will not accept the answer. दीदी आपका आंसर भी एक्सेप्ट नहीं करेगी. आपको चैट ऑप्शन में लिखना है longer longest short shorter shortest. ये ऑब्जेक्ट्स आप लेके आएंगे और हमें बताएंगे क्विकली. और जिस बच्चों का टर्न हो गया है दीदी उसको आज नहीं पूछेगी. आप अपना आंसर जो है ना चैट ऑप्शन में लिखेंगे. ओके.
शाउट नहीं करेंगे दीदी आई वांट टू आंसर, ठीक है। इफ यू आर नॉट गेटिंग चांस, नॉट टू वरी, आप क्या करोगे, चैट ऑप्शन यूज करोगे, पर चिल्लाओगे नहीं कि दीदी आई वांट टू आंसर। आर्या पाटिल, आर यू रेडी फॉर द आंसर? आप बोलना चाहोगे? दीदी मैं बोलना चाह रही हूँ। Gudiya, you want to say something? Wait, beta. Today I will give Arya Patil the chance. So we'll begin. Everyone share your... Lavanya, I can see your answer. Good job. Arya Patil, you answer, beta. What are the things you have bring for longest object? Quickly. आपका माइक अनम्यूट पे है, म्यूट पे है, अनम्यूट कीजिए. Quickly. Yes, I can see Adarsh is also showing me. Yes, I can see the camera. Good job, Adarsh. Yes, yes. This is long. This is short. Okay. Show me on the camera properly, beta. Which is long? Which is long? Longest. Longest. 3 चीज दिखानी चाहिए. हाँ, याद रखिएगा, आपको 3 things दिखाने हैं, जिससे पता चलेगा कि longest है. 3 things. Long. Show me the first one. Long. Long. Yes, long. Second one. Long. Then second one. Short. Okay. Longer. Okay. Shortest. She is showing me longest and shortest object, right? Arya? Yes. Okay. Arya, it's okay beta. आपने मुझे longest और shortest object दिखाए. I want to see the 3 object. 3 object. Now, Lavanya, you tell me what did you draw? Lavanya, you tell me what did you draw? आपने क्या बनाया है? मैंने एक पेंसिल बनाई, बॉक्स बनाया और बटरफ्लाई बनाया. बटरफ्लाई बनाया. तो उसमें लॉन्गेस्ट ऑब्जेक्ट्स क्या थे? व्हाट इज द लॉन्गेस्ट ऑब्जेक्ट? बॉक्स. ओके. एंड व्हिच इज द शॉर्टेस्ट? यस, पेंसिल. पेंसिल इज शॉर्टेस्ट. थिंक मैं बताना चाहती हूँ. yes. Jivika, you want to share na? Okay. Shortest, wait beta. Lavanya, shortest will be butterfly beta. Size के अनुसार, उसके length के अनुसार, butterfly is small na? Shortest. Yes. Okay. Thank you, Yes. Lavanya. Jivika, go ahead. Jivika, you want to answer na? Those want to answer, quickly share your answer on the chat. आप सबके आंसर मुझे चैट में दिखने चाहिए. क्विकली, सबको चांस चाहिए ना? कैंची है. हाँ, इरेजर है. ओके. सो आपने ये जो तीनों चीज ली है, आप हमें दिखाना चाहते हैं कि विच इज लॉन्गेस्ट एंड शॉर्टेस्ट, राइट? तो इन तीनों से ऑब्जेक्ट से लॉन्गेस्ट कौन सा है? शेमी, जीविका, टेल मी विच इज लॉन्गेस्ट ऑब्जेक्ट. यस. और शॉर्टेस्ट? शॉर्टेस्ट क्या है? कैंची है. इरेजर है. शॉर्टेस्ट ऑब्जेक्ट कौन सा है? टेल मी विच इज शॉर्टेस्ट ऑब्जेक्ट. शॉर्टेस्ट. कैंची. ओके, कैंची, पेंसिल एंड इरेजर. देखो, ऐसा बोला ना आपने, तो पेंसिल लॉन्गेस्ट हुआ क्योंकि वो लेंथ अनुसार. सीजर जीविका, सी बेटा, आपने बोला इरेजर शॉर्टेस्ट, सॉरी कैंची, यानी सीजर बोला शॉर्टेस्ट. लेंथ के अनुसार तो इरेजर शॉर्टेस्ट हुआ ना, सबसे छोटा. शॉर्टेस्ट लेंथ के अनुसार, सी द लेंथ के अनुसार इरेजर सबसे छोटा हुआ. ओके. और पेंसिल लेंथ के अनुसार लॉन्गेस्ट, मतलब इन तीनों से लॉन्ग हुआ. ठीक है? अंडरस्टूड राइट नाउ जीविका? Yes. Now next answer I will be taking Arohi Ritesh. Arohi Ritesh, you share with us.
Others, please share your answer on the chat quickly. Mai, I can see you, beta. You share your answer on the chat because some of the students didn't get the chance to share, na? So today we'll take Arohi, Ritesh. You share, beta. Can you hear me, Arohi? Ritesh, Arohi, Ritesh. Share your answer, beta. Okay. Karthik Ganesh, you share. Okay, Guria, please share your answer on the chat, बेटा. आप chat में आज share कीजिए. आज हम उन बच्चों को चांस देंगे जिन्होंने बिल्कुल क्लास में नहीं बोला, ठीक है? तो कार्तिक गणेश, आप बताओ बेटा. Tell us shortest, longest object आपने क्या लेके आए हो? शो करिए हमें. कार्तिक गणेश, can you hear us? Okay, maybe he can't hear properly. Okay, Manisha, you tell us. Manisha Tande, you tell us. आपने क्या ऑब्जेक्ट्स लेके आए हो? Quickly, show us. Manisha Tande, you show us some object. Manisha Tande, Manisha, आप बताओ क्या लेके आए हो? Okay, I can see Ria. Ria, good job, beta. I can see your images. Very good. Atifa, you answer, beta. You answer. Atifa, you answer quickly. मैं बोलूं क्या? गुड़िया, आज दीदी अतीफा को चांस दे रही है, इसके बाद देती है, चलेगा? ओके, अतीफा, यू आज शेयर योर आंसर. मुझे वेट, विल वेट फॉर अदर्स. चैतन्य, आप क्लास में बोलते हो ना बेटा, आंसर्स देते हो ना? आई कैन सी योर. आप अपने ऑब्जेक्ट्स को वीडियो में दिखा सकते हो. जिनको चांस नहीं मिला ना, आप उनको शेयर करने का ऑप्शन देते हैं, ठीक है? अतीफा, शेयर योर आंसर बेटा क्विकली. ओके, वेट. आप अपना कैमरा थोड़ा फ्रंट लाओगे बेटा, मुझे दिख नहीं रहा है. हाँ, अभी बताओ. लॉन्गर, लॉन्गेस्ट. वाह, गुड जॉब अतीफा. अतीफा ने जैसा दिखाया आपको वैसा भी दिखा सकते हो. जैसे कि उसने दिखाया लॉन्ग, लॉन्गर, लॉन्गेस्ट. लेंथ के अनुसार हम मेजर कर रहे हैं. गुड जॉब अतीफा. Anyone would show me shortest object? कृतिका, नहीं, गुड़िया के हम लेते हैं. कृतिका, I will take later. गुड़िया, you share बेटा. Where are you, गुड़िया? Show me. गुड़िया, show me your objects बेटा. पेंसिल, इरेजर, Yes. शॉर्पनर. Okay. So which one is your? सबसे छोटा इरेजर है. इरेजर है. वेरी गुड. शॉर्टेस्ट, रिया आप यूज गुड़िया आप यूज करेंगे टर्म शॉर्टेस्ट जब भी आप सबसे छोटा नहीं बोलोगे. सबसे शॉर्टेस्ट ऑब्जेक्ट है इसमें से इरेजर. सबसे लॉन्गेस्ट ऑब्जेक्ट कौन सा है जो आप बोल रहे हो? बताइए हमें. पेंसिल. ओके, नाउ अभी हम वर्कशीट करेंगे क्विकली. हाँ, मैं आपको एक वर्कशीट दे रही हूँ. ओके बच्चों, अभी हम वर्क टाइम करेंगे. दिस इज वर्क टाइम. ये आप नीचे जो वर्कशीट देख रहे हो ना, कैन यू सी द वर्कशीट हियर? क्विकली आप ये वर्कशीट सॉल्व कीजिए. ये वर्कशीट सॉल्व कीजिए. दिस इज योर वर्क टाइम. एवरीवन डू दिस एक्टिविटी. ये जो आपको दिख रहा है ना, आपको शॉर्टेस्ट से लॉन्गेस्ट ऑब्जेक्ट को सीक्वेंस में ड्रॉ करना है, यानी बनाना है. जैसे कि यहाँ पे ब्रश, कलर्स, वन पेंसिल एंड पिंस है. तो आपको यहाँ बॉक्स दिख रहा है शॉर्टेस्ट से लॉन्गेस्ट, यानी छोटे से, यानी शॉर्टेस्ट टू लॉन्गेस्ट ऑब्जेक्ट्स आपको ड्रॉ करने हैं. वो भी आपको सीक्वेंस में, ऑर्डर में दिखाना है. क्विकली ये आप कीजिए. ड्रॉ करना है. क्विकली ये ड्रॉ कीजिए आप लोग.
शॉर्टेस्ट टू लॉन्गेस्ट, ये बॉक्स जैसे दिख रहा है ना, शॉर्टेस्ट से लॉन्गेस्ट ऑब्जेक्ट आपको ड्रॉ करना है क्विकली क्विकली। आपको दीदी ने वर्क दिया है क्विकली।